ami-nia Oekusi ne'e, nia kultura hanesan ne'e. Ita joga karta ne'e, bainhira iha ema mate. Ne'e kultura Oekusi. Ha'u hanesan PA no Oekusi-oan, hamutuk ho ha'u-nia kolega sira. Tantu, buat ekonomia ne'e, ita labele taka an. Maibé, ita mós tenke sukat. Merkadu Oekusi ne'e, se kulturalmente Oekusi mós la joga. Ami-nia fatin ne'e tenke nakonu ho produsaun ai-han. No fatin ba ami para atu tama kios. Vizita malu, tama kios ne'e, ba kios ne'e vizita malu. Ami-nia fatin ne'e hakarak sai uma ida ke dignu. Labele uma ida ke ita hadau malu to'o tiru malu tan atu bele hadau sé mak manán boot liu. Poot ne'e sé mak manán. Poot sé mak manán. La signifika ami la halimar kartu iha ne'e. Maibé ami Oekusi halimar kartu iha tempu ema mate. Ne'e kultura Oekusi. Ne'e kultura ema Atoni tomak. Ne'ebé biliar mós ami la iha, mane. Ami-nia kultura ne'e, kuandu joven ida, inan-aman ida nia oan bá joga karta loroloron, ne'e dehan labarik ne'e, ne'e la respeita inan-aman. Agora, ita la ko'alia kultura ne'e, kultura ne'e tenke dinámika. Maibé ha'u hanoin, primeiru, ita tenke haree estratéjia. Estratéjia ne'ebé ke lori Oekusi no Timor-Leste envolve iha dinámika rejionál. Partisipa iha integrasaun ekonómiku ida ne'ebé ke fó benefísiu ba ita hotu. Ita agora ekonomia ASEAN. Ha'u la dehan katak ha'u la konkorda buat jogus ne'e, tanba la'ós iha Oekusi de'it. Iha Timor-Leste ohin loron buat ne'e barak. Mas se iha Dili di'ak, nusá mak Oekusi ne'e sai fali be isu ida ke halo ami rai-na'in ne'e, ami mós sente, epá, ita karik sala karik. Oleh? Ita karik sala karik. Ne'e. Horisehik iha fatin sira ha'u hatete, Oekusi ne'e rai enklave, maibé nia reprezenta no salvaguarda imajen do Estadu RDTL tomak iha rai enklave ne'e, entre aspas, multidimensionalidade. Ne'e, komprende ba? Signifika saida? PA ho Oekusi-oan tomak, komunidade ida ne'ebé ke loroloron matan hateke de'it, atu ita hamutuk ko'alia iha meza. La'ós ita atu subar malu. Tanba ami ne'e agora, ami tama pájina foun, Oekusi-oan tenke tama kios, tenke vizita malu, tenke sai fali ba estrada ibun para atu hasee prima, irmaun, tenke ransu. Ne'ebé ami husu ami-nia parseiru estratéjiku sira ne'ebé ke hakarak sente, hakarak esperiénsia, hakarak moris ho Oekusi, tenke ko'alia ho ami. Labele nonook-nonook mosu mai. Tanba ita ohin loron ne'e, ita la'o mesak. Ita ne'e ohin loron ne'e Estadu Direitu Demokrátiku de Timor-Leste. Maibé, salvaguardadór dos imajen Estadu tomak Timor-Leste nia rai enklave tenke ser iha topu do konsiderasaun. RAEOA la iha kompeténsia atu ko'alia kona-ba defeza seguransa ninian. Maibé, buat sira karakter para ita bele ko'alia haree, husi aparellu, husi instituisaun relevante, bele konsidera Oekusi nia pozisaun, Oekusi nia prudénsia, Timor-Leste nia estratéjia. Ha'u hanoin ida-ne'e mak sei akontese, i antes imi ko'alia mós, buat ne'e ko'alia la'o tiha ona, ne'e ha'u hanoin ne'e fila fali ba ohin ha'u dehan SOP de'it. SOP de'it. La'ós kestaun sé mak sala, sé mak la loos. Hakarak halo Oekusi kontinua uma boot ba ita hotu. I ha'u rasik tinan 10 kotuk ha'u mak deklara, promove no hatudu Oekusi, povu no rai enklave Oekusi, nu'udar belun no fatin ba ita hotu. I nu'udar sentru ba pás no solidariedade, no legadu Timor-Leste nian dala ida tan. Ha'u tenke konsulta, ho konsulta ho prudénsia, prudénsia Timor-Leste nian, la'ós prudénsia Régio nian, la'ós prudénsia António nian, prudénsia Timor-Leste ninian tomak ba asuntu ida-ne'e. Maibé, kestaun tékniku, kestaun institusionál ligadu ba asuntu ne'e ne'e, mak ohin ha'u hatete, lei númeru 3 la atribui ida-ne'e para ami ko'alia ida-ne'e, maibé ami só hatete ohin ami-nia prudénsia ne'e. Salvaguardadór dos imagens Timor-Leste tomak iha rai enklave Oekusi. Entre aspas, multidimensionalidade. Ida-ne'e.